bawah tuh. Dari apa? Tadi kocok lagi. Ngomong Gus. Atau ngomong. Halo guys, gitu tuh. Makanya jangan lupa subscribe, like, comment. Ayo tuh. Tepen aja di dia Ini nambah. Saya nyengso mak. Nyengsonya. Duh. Kata berdua ke. Ada alat tuh. Sok. Mau pamarik anak imarojak kalau aja kana. Bentar lagi. Ya, Mau pergi. coba kanan kan sapi. Gus ngomong tuh Gus. Acara naon? Ngaliwat akbar. Jangan lupa nanggus. Like, comment, and subscribe.